M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale onse mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 10 April 2023 ndipo lero ndi Lolemba la Mulungu woyamba wa Pasaka. Ndipo mawu athu lero achokera mawu oyamba makamaka buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu wa 2 kuyambira ndime ya 14 kuzapitiriza ndime ya 22 kuzalekeza ya 32. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Faith Mphamba wa Holy Childhood kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino wa lero ndi uthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu wa 28 kuyambira ndime ya 8 kuzalekeza ya 15. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Michael Abraham a Montfort Missionaries kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito 2 kuwerenga ndime ya 14 kuzambanso 22 mpaka 32. Pa tsiku la Pentekoste, Petro adayimirira pamodzi ndi atumwi ena aja 11. Ndipo iye adanena mokweza mawu kuti, inu Aisraeli, mverani mawu awa. Yesu wa ku Nazareti anali munthu amene Mulungu adatuma kwa inu. Mulungu adakusimikizirani zimenezi ndi zamphamvu zozizwitsa ndi zizindikiro zimene ankachita kudzera mwa iyeyo pakati panu, monga mukudziwa. Tsono Yesuyo adaperekedwa monga momwe Mulungu adakonzeratu ndi mmene iye amadziwiratu zinthu. Ndipo iyeyo adamupha pakumupereka kwa anthu ochimwa kuti ampachike pa mtanda. Koma Mulungu adamasula ku zowawa za imfa namuukitsa kwa akufa, chifukwa kunali kosatheka kuti agonjetsedwe ndi imfa. Paja Davide ponena za iye adati, ndikaona Ambuye Mulungu pamaso panga nthawi zonse, pakuti ankakhala kudzanja langa lamanja kuti ndingagwedezeke. Chifukwa chake mtima wanga udakondwa ndipo ndinkalankhula mosangalala. Ndithu ngakhale thupi langa lomwe lizapumula m'manda, ndikhulupirira kuti simudzandisiya ku malo a anthu akufa, kapena kulekerera Woyera wanu kuti aole. Munandidziwitsa njira zopita ku moyo, ndipo mudzandidzaza ndi chimwemwe pamaso panu. Abale anga, ndingathe kulankhula nanu monenetsa za kholo lathu Davide. Iye adamwalira nayikidwa m'manda, ndipo manda ake alipo mpaka pano. Paja iye anali mneneri, ndipo ankadziwa zimene Mulungu adalonjeza molumbira, zakuti mmodzi mwa zidzukulu zake ndiye zidzalowa ufumu wake. Ndiye kuti Davideyo adaoneratu zimenezi, zakuti Khristu adzauka kwa akufa. Ndipo pamenepo adanena mawu aja akuti, iye sadasiyidwe ku malo a anthu akufa, ndipo thupi lake silidaole. Yesu yemweyo Mulungu adamuukitsadi kwa akufa, ndipo tonsefe ndife
mboni za zimenezi. Iye adakwezedwa kukhala kudzanja lamanja la Mulungu, nalandira Mzimu Woyera mmene Atate adalonjeza. Ndipo zimene mukuona ndi kumvazi ndiye mphatso yake imene watitumizira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu wa 28 kuyambira ndime ya 8 kuzalekeza ya 15. Pa nthawi yomweyo azimayi adachoka ku manda ako msanga ali ndi mantha komanso chimwemwe chachikulu, nathamanga kukawuza ophunzira ake aja. Mwazizizi Yesu adakumana nawo nati, "Monetu azimayi." Iwo adaza pafupi kugwira mapazi ake nampembeza. Apo Yesu adawawuza kuti, "Musaope, pitani kawuzeni abale anga kuti apite ku Galileya akandionera kumeneko." Pamene akazi aja ankapita, ena mwa alonda aja adakafika ku mzinda nakasimbira akulu a ansembe zonse zimene zidachitika. Tsono akulu a ansembe aja ndi akulu a Ayuda adasonkhana napangana nzeru. Adapasa alonda aja ndalama zambiri nawawuza kuti, "Muziti, ophunzira ake adabwera usiku nkuba mtembo wake, ife tili mtulo." Choncho bwanamkubwa akamva zimenezi, ife tizakhazikitsa mtima pansi, ndipo sipadzakhala kanthu kokuvutani. Alonda aja atalandira ndalama zija adachitadi monga momwe adawawuzira. Motero mbiri imeneyi idawanda pakati pa Ayuda mpaka lero lino. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tikupitirira ndi chimwemwe cha Pasaka, makamaka tikukondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu m'manda, kuti Ambuye Yesu salinso m'mandayi, koma Ambuye Yesu wagonjetsa imfa. Ndipo lero pamene tikusinkhasinkha kapena kupitiriza kusangalala kukondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu, mawu athu alero akutipasa ntchito yayikulu, kuti tonsefe tikuyitanidwa ndipo tapasidwa udindo okhala mboni za kuuka kwa Ambuye Yesu. Tipite tikafalitse uthenga wa Mulungu, uthenga wabwino, kuwazindikiritsa anthu kuti Ambuye Yesu salinso m'manda, koma Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Choncho tiyenera kukhala anthu achimwemwe nthawi zonse. Mawu athu oyamba, mawu a m'buku la ntchito za atumwi, tikupangitsidwa chitsanzo cha munthu mmodzi amene adalimba mtima kukhala mboni ya Ambuye Yesu. Munthu amene akufotokozera anthu za Ambuye Yesu, zimene Ambuye Yesu adachita, ndipo akuwazindikiritsa anthu kuti Ambuye Yesu salinso m'manda, koma Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Tikuona mawu athu oyamba lero, Petro akuyimirira pamodzi ndi atumwi ena aja 11, ndipo wakuwawuza anthu ana a Israeli kuti Ambuye Yesu wauka m'manda. Kulimba mtima, inu ndi ine kuti tikhalenso mboni za Ambuye Yesu, tiyenera kukhala anthu olimba mtima, monga mene tikuonera Petro akulimbira mtima kusimikiza kuti Yesu anauka kwa akufa, monga mene malembo adanenera. Koma ife kuti tizindikiritse anthu kuti Ambuye Yesu sali m'manda, anthu azayembekezera kuona zintchito zathu, zoyankhula zathu, kuti zintchito zathu za siku ndi siku zimaonesadi kuti Ambuye Yesu waukadi m'manda. Anzathu amene timakhala nawo kuti amuzindikire Ambuye Yesu ayenera kuona chikondi mwa inu ndi ine, ayenera kuona ubwino waukulu mwa inu ndi ine. Anzathu amene akudwala ayenera kuona nkhope ya chimwemwe, nkhope ya chiyembekezo mwa inu ndi ine pamene tipita kukawalimbikitsa makamaka mu nyengo zovuta zimene iwo akudutsamo. Kodi inu ndi ine ndife mboni zotani? Kodi tili okonzeka kuvutika, kuzunzika, ngakhalenso kunenedwa chifukwa chofuna kukhala mboni za Ambuye Yesu? Kawirikawiri timataya mtima, timalephera kukhala mboni za Ambuye Yesu. Mwina timangokhala mboni za Ambuye Yesu zapakamwa pokha, timangomuchitira mwina umboni Ambuye Yesu pamene zinthu zikuyenda bwino, koma nthawi zambiri pamene tili pa mavuto timalephera kumuchitira umboni wa Ambuye Yesu. Nthawi zambiri akhristu anzathu akatikhumudwitsa, ena akatinena, akatinyoza, timataya chikhristu chathu ndi kubwerera m'mbuyo. Koma inu ndi ine lero tiyeni kuuka kwa Ambuye Yesu kutipase chilimbikiso,
kuti Ambuye Yesu amene ife timamuchitira umboni, Ambuye Yesu amene timamutumikira azakhala nafe nthawi zonse ndipo sadzatitaya ndipo azayenda nafe mu nyengo zovuta zimene ife timadusamo. Iye ali wokonzeka nthawi zonse kutimenyera inu ndi ine nkhondo. Ndipo mu uthenga wathu wabwino wa lero tikuona anthu akudana ndi chilungamo, anthu akudana ndi choona. Tikuona azimayi akupita ku manda ndipo akuti anali ndi mantha pamene amapita ku manda. Koma tikuona pobwerera akuona kuti mtembo wa Ambuye Yesu kulibeko ndipo akubwerera ngakhale ali ndi mantha komanso ali ndi chimwemwe, ali ndi chisoni chachikulu, chisoni chachimwemwe kuti Ambuye Yesu sali m'manda ayi, koma Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Koma tikuona pamene akufuna kukalalika uthenga umenewu, pali anthu ena sakukondwera ndi uthenga wa chimwemwe umenewu. Kawirikawiri pamene ife tikuchita ntchito zabwino kapena tikufalitsa za uthenga wa Mulungu, pamakhalanso anthu ena amene amachinjiriza choona. Mawu athu alero tikuona gulu la Ayuda amene amadana ndi choona. Ngakhale amaziwa kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa machizo choona, koma adafuna kuchichinjiriza choona chimenechi. Ndipo tikumva zimene akuchita, akupereka ndalama kwa alonda amene ankayang'anira manda a Ambuye Yesu kuti aname anene boza kuti ophunzira ake a Ambuye Yesu aba mtembo wa Ambuye Yesu. Kawirikawiri inu ndi inenso timachita chimozimozi pamene tikufuna kudana ndi choona. Mwina timatha kuwapasa anthu ndalama kuti tiaseke pakamwa kuti asaulire choona, koma ngakhale adayesesa zimenezi koma choonabe chitapitirira. Ndipo anthu adazindikira kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa, ndipo mbiri imene idawanda posepose posatengera kuti iwo adayesesa kuti achinjirize choona chimenechi. Inu ndi ine pamoyo wathu tiye tizivomereza choona ndipo tizikhala mboni za choona. Choona chimamasula ndipo choona chimatithandiza ife kuphunzira zinthu zimene ife mwina sitimaziziwa. Tizivomereza choona nthawi zonse. Kawirikawiriso tikuona mawu athu alero, alonda aja adavomera kulandira ndalama kuti abise choona. Kodi inu ndi ine sitimavomera kulandira ndalama kapena zinthu zina kuti tipeze phindu koma tikubisa choona, tikufuna kufalisa boza? Kawirikawiri tiyenera kuzindikira kuti pamene tifalisa boza kapena kuloledwa kupasidwa zinthu kuti tibise choona, timakhala anthu osowa mtendere, ndipo timakhala anthu amanyazi pamene choona chija chaonekera poyera. Tiyenu ndi ine lero pamene tikusinkhasinkha za mawu amenewa, amene lero tayitanidwa kukhala mboni zakuuka kwa Ambuye Yesu, tikhale anthu oyima pa choona ndipo nthawi zonse tikhale okonzeka kufalisa uthenga wa Mulungu, uthenga wa choona, kuti anthu azindikire kunja kuno Mulungu aliko, makamaka poyang'ana zintchito zathu za siku ndi siku. Zintchito zathu zionesedi kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa, ndipo makhalidwe athu akhale uthenga wabwino kwa anzathu. Amen.